نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor tamam Rohingya báiyain ól, Allah taala onora beggúnore háyator mazé, sehétor mazé borkot douk. Ar ek zehen ek dil óiyaré Arkanor torof mutuwajji óibolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí Mustak, aziya 26 tarik Novembor 2021 cukkurbare onor samne kissú hotá loiyaré házir óiyi. Mor Rohingya báiyain ól, Arkanor enkelabi tahárik zibá 2016 óite loiyaré soliyaré aiyér, ibá óilde uggúa nobiwala tahárik. Ze tahárik loiyaré nobi korim sallallahu alaihi wasallame Arobi takotoré foida goijjé, Arobi takote Erak ar de Cámoré fotá goijjé, fítin Eraki takote Iranoré fotá goijjé, ar Cámi takote Rumi hókumotoré cékosto diyé. Añí onoráre yián hoitó saidde, e mubarok tahárik ibá Arkanor mazé no accíl. E tahárik ibá koumor bútore, koumor dilor mazé dhailté becá becí muckilat ókkol samne gorá foredde, héen uggúa tahárik ibá. Ar nizor janoré kurban dibálla 24 gónta diloré toiyar raká foredde, héndilla uggúa ahám tahárik ibá. Te héndilla uggúa tahárik ibáre Arkanor mazé ainné hone? Ar kiyólla buli ar ainné de? Hotá yián añí onoráre zanaibálla sair. Borma sorkare Rohingya koumor uore zulum ól zettór mazé am gorí diyé, dhoilla bodhoilla zulum ól zal ókkol buáiyaré Rohingya koumoré finzarat bórer, Rohingya koume basibálla buliyaré Allah taalar hañsé foriyad gorér, sukór faní felar, rasta híyan baade ar honó rasta no dekédde, héndilla halotor mazé Allah taala Rohingya koumor uore rahám goijjé, Rohingya koumorttún zulumoré hóthaibálla, Rohingya koumoré zulumottú basaibálla Allah taala Hozorot Abu Ammar hafizahullah ibáre kobul goijjé. Ham yiánor anjam híbaye di faribó de yián Allah taala zane de. Allah taala lak lak manúic ókkolor bútottún híbare basi loiyé de. Ibár nozoriya ki? Ibár nozoriya óiye de Rohingya koumoré zulumottú bason, ar Arkanor mazé adol insaforé kaim gorón, ar din dórmoré calu gorón, ar koumor hókkor hefazot gorón, ar Rohingya koum zominor malik boniyaré azadana cántir izzotir zindigi guzaron. Alhamdulillah, tahárik ibáre 2016 tiloti loiyaré Abu Ammar hafizullah ibáye Arkanor bútore tákiyaré torá botorá muckilator gorí ókkol haçi haçi anjam diyaré aiyér. Allah taala ibáre jozaye háir douk, ibár háyator mazé, sehétor mazé kúb bicí borkot douk. Allahumma amin. Añí yiáno zanai dibálla sair, Abu Ammar hafizullah ibáye enkelabi tahárik ibáre calu goijjé de, ibáttu to honó goros nái. Ibáye honó mofad hásil goríbolla goijjé de no. Sirif Rohingyar azadilla, Rohingyar cántilla buliyaré tai goijjé de. Tóile tamam Rohingyattu híbar sáñt don sa, hímmot afzai goron sa, koule féle íbar nusrot goron sa. Kintu kissú manúic óle íbar loiyaré mukálafot gorér, kiyólla gorédde? Ar mukálafot gorédde yián wojá ki? Hotá yiánor uore añára nozor di sai. Guzicta guzori giyé de tarik ókkolor uore añára nozor diyaré sailé, Huzur sallallahu alaihi wasallam aibar age Yuhudi ókkole nobi sáñt dibálla buliyaré entezaror mazé accíl, nobi aibar entezaror mazé accíl. Modinar mazé Us ar de Hozrot loiyaré zogora óile Yuhudi ókkole hoitó de, zin onoráttu zana asé, añára ahári zomanar nobir entezar gorídde. Toi ítara elmi koum, Tourator alem, ahári zomanar nobir hálot ítarattú zana asé. Te tará hoódde ki, ahári zomanar nobi zettór mazé aibó, íbar modot loiyaré añára tuáñráre Modinattú bágai di felaiyum, Modinar mazé tuáñráre añára táito nodiyum. Zettór mazé tará entezar goríl de nobi híba Mokkattú zahér óiye, tamam Yuhudi ókkole mukálafot gorá cúru gorí di felaiyé. Taráre sual goillé, tuáñra entezarot accíla de nobi híba noni aiccé de, abar tuáñra mukálafot kiyólla gorór? Toi tarár juab fúno, tará hoitó de, nobuwotor mustahek añára accílam de, nobi añárar bútottu on accíl, nobi híba Mokkattú kiyólla uiththé, héen hoitó. Héndilla Boni Israile tarár nobi Somobil alaihissalatu wassalamore hoiyé de, Jalute añáráre hóssara zulúm gorí félar. Añárár balbacca fuain cíain añárár loiyaré síra gorí di félaiyé. Añára híbar loiyaré larái goríyum. Añáráre one uggúa baccá mukorror gorí do. Lamba kissá sura Bokorar mazé Allah taala lamba gorí ar zikir goijjé. Nobiye Allah taalar hókum loi zettót mazé Talutoré tarálla bóliyaré baccá mukorror gorí diyé. Ítarar ceérar rong bodoli giyói. Ceérar rong bilkúl bodoli giyói. Yárfore tará mukálafot gorá cúru gorí diyé. Tará hoódde, badcáir mustahek to añára accílam de. Talut uggúa gorib manúic, mal doulot nái. Añára íbaré keéngorí baccá mani fariyum? Añára íbaré baccá no maniyum. Te héndilla Huzur sallallahu alaihi wasallamore zettót mazé Mokkar kafer ókkole molamot ókkol gorér, becá-becí gali guluc ókkol gorér, ar dhoilla bodhoilla tokolif ókkol der, héçe bútore Abu Taleb ó cámil accíl. Huzur sallallahu alaihi wasallamor sáñti ókkole Abu Talebore hoilé, oinno oinno manúic ókkole nobir fisá foijjé, galagali ókkol gorér, tuñí uggúa Huzur sallallahu alaihi wasallamor sañsa óiyaré, tuñí uddá kiyólla galagali gorór, mukálef goródde hítarar tuñí kiyólla modot gorór? Héen hoilé Abu Talebe juab dito de, añár báifute añár fecáiyaré lati maijjé. Aññí butor hédmot gorí, tuáñra zano. Butolla zedún hádiya ar nozoror ciz ókkol aiyé, íin beggún añár átot maiyé de. Añár báifute ze tahárik cúru gorí diyé, íbar zoriya añár rizik bon ói giyé goi, aññí keéngorí bordac goríyum? Mor bái aññí, dilor bútore duniyabi moros tákile, hé morosor zoriya dinor hamor mazé uddá maincóre mukálafot gorónor uore, manúic ókkole mukálafot gorónor uore mojbur ói zagói. Aññí yián hoitó saidde, añára Rohingya koum ókkole 2012 mazé fiça háiyaré, e 2012 fiça hónor fore Allah taalattún añára sual gorát accílam, Allah taalar hañsé añára dua gorát accílam, Allattú añára magat accílam, e tahárik ibár añára intezarot accílam. Allah taala añárar duaré kobul goríyaré, tahárik ibár zettót mazé Abu Ammar Hafizullah ibár hátot mazé zahér goijjé, beainihi Yuhúd adde Boni Israilor dhoilla moncár ultho ói ibár mukálafot gorá cúru gorí diyé. Añára Rohingya koumottú buzá foribó, ar diloré tosolli di fara foribó. Zimmadari yián Abu Ammare sóli faribó de, Allah taala híbaré ektiyar goijjé de. Duniyair mazé beci ciz ókkolor mazé ektelaf goríyaré kamiyab ói fare, lekin kismotor mazé ektelaf gorí manúic kamiyab ói no fare. Allah taala zar kismotor mazé ziyán raikké, híbaye híyan fade. Ar zodi diloré cánti di no fariyaré, hámaká mukálafot gorá foredde óile, tañár hotá óilde cáista rasta baiyaré mukálafot goró. Nacáista gonda rasta, ziín bái bála manúic ókkol no áñçe, héndilla rasta ektiyar goríyaré, ARSAr sáñtiré hamottú lamai féli faribó, héen buzíle, yián bicí golti óibo bái aññí. Bicí golti óibo yián. Honó hamottú manúic lami zagói de, hodún wojá asé. Ham yíanor mazé fáida no dekíle hamottú lami zagói. ARSAr sáñti ókkole ham yíanor mazé Allah taalaye ki ki fáida ókkol raikké de sáf gorí zani faijjé. Én tóile ítara lamibálla nái. Yáto zaga ziyánor mazé ham gorér, zaga híyanor abaháwa namuafek óile zaga híyanoré maincé eri di féle. Alhamdulillah, ARSAr sáñti ókkolóttun murár zindigi, murár abaháwa, 4 bosóror mehénnotor mazé tobiyot boni giyé goi, te tará yían kiyólla eri dibou? Yáto ham yíanor mazé moraré dhorailé ham yíanottú manúic lami zagói. ARSAr sáñti ókkole moribélla, cóhid óibélla ham yíanor mazé zuitte dé, tóile tará moraré kiyólla dhoraibóu? Te arekkán afosor zogora fosador zoriya entecár óiyaré lami zagói dé, héndilla yó lot faza. Lekin ARSAr amir sábe zettór mazé sáñti ókkolór fúañti tákiyaré 24 gónta sáñti ókkolór negani gorát asé, surot ibá yó no faribóu. Hétolla aññí onoráre barbar hoói dé, Allah taalar toufik loi, incáallah jomaat ibá Arkanor zominor mazé kaim tákibou. Ahárittú aññí tamam Ruáingaré, tamam Ruáinga koumoré ettefakor dawot dir. Onorá ek zehen, ek awazor uore aiyaré Arkanor moidanor mazé mehénnot gorédde Ruáingar jomaat, honíkor cókci jomaat noóiba, Ruáingar jomaat, ARSAr himmot afzai goró. Koumor jomaat hoóde íba koumor taakot, koumor hefazot, koumor sahara. Onora koumor taakotore mozbut banaibálla kucíc goró. Allah taala tamam Rohingyare kobul gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.